kita Rumah Suar Jogja akan membuka sebuah bor. Ini adalah bor. Buka dari sini ya. Ini adalah bor. Punya siapa ini? Nggak tahu. Astagfirullahaladzim, kok bisa jatuh? Ini adalah bor. Pause dulu. Nah, kita buka ya. Kita tarik saja ini. Oh, ternyata sulit karena dilem juga. Jadi harus juga. Sebentar ya. Ya, ini adalah pisser ya, pisser 6 mm mungkin. Contohnya bonus pissernya ini, kalau kita buka, caranya dibuka ini, kita angkat. Oke, siap ya. Ini adalah bor, ada kaos tangannya 2. Ini adalah pisser bonusnya kalau kita mau coba. Cutter. Ada cutter, kita sudah punya cutter. Ada meteran 3 meter. Kemudian ada pensil untuk gambar. Ada obeng. Oke. Ini di sini nggak tahu namanya. Ini di sini ya. Ini untuk megang. Ini itu di sini. Ini berantakan semua ya karena pengiriman. Ini pisser dengan ukuran dan warna-warni. Pisser. Ini mata bor. Ini bukan, ini meteran pembatasnya. Ini mata bor. Taruh sini loh. Mata bor kita buka. Ini bornya. Nah, bornya ini mereknya apa yang kita buka saat ini? Bor yang kita mereknya adalah Modelnya Modern tipe M2130B 500 watt 220 ya. Modern ini untuk apa namanya, arah switch. Mungkin saya juga nggak tahu, belum pernah pakai. Ini ada plus minus gas, ini saklar, ini juga ada kanan kiri. Oh, ini kanan kiri, left right-nya ini bor. Jadi kita bisa pegang, ini ada water pass-nya. Nah, kalau kita miring-miring, nah, ini dipasin di tengah itu apa, itu udah lurus. Kalau gini ke bawah, kalau gini ke atas, nah, kalau sini pas gitu ya. Nah, kemudian bor ini biasanya dipegang pakai pegangan ini. Pakai pegangan ini harus dibuka dulu. Nah, bor ini dipegang pakai pegangan. Nah, itu ya. Jadi nanti kayak orang nembak. Nah, sepasang. Nah, gitu. Nanti kita kencengin. Oke. Nah, udah, ini kayak orang nembak ya. Bor. Nah, dikencengin. Terus ini untuk apa ini? Nggak tahu untuk apa ya. Tuh, untuk pasang apa ya? Oke. Ini untuk ngencengin ininya. Ngencengin apa namanya? Ini zik. Ini penting ini. Nah, ini gunanya untuk muter ini ya.
Caranya ini dimasukin sini. Nah, ini kan terbuka. Diputar makin besar, ini makin kecil. Tuh, makin kecil dah. Nah, dah kecil banget ya. Nah, kecil dah. Nah, kalau mau gede, buka. Untuk masukin ini. Untuk masukin mata Masukin bor. ini. Contohnya ini, masukin sini. Yang gede aja. Bu. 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 Maka kita kencengin. Nah, ini contohnya ya. Nah, nanti kita colokin listrik. Ini, tet, tembak, gitu. Apalagi kelengkapannya, matanya banyak ya. Karena mata itu ada sebelah kanan dan sebelah kiri. Mata itu simpannya di sini, mulai dari yang paling kecil, yang paling gede deh ya, paling gede. Kemudian ini di mana? Ini di sini ya. Ini saya buka dulu. Ini deh. Ya, oke. Terus habis itu Yang putih. yang putih. Yang putih itu ini. Ini ya? Kebalik. Ini ya? Yang lainnya mana? Yang lainnya hilang. Loh, yang putih cuma 3, kurang 2. Mulai lagi. Ini di mana? Entah. Ini gunanya adalah ini ada meteran-meteran nih. Angkanya itu loh, kelihatan nggak angkanya? Kelihatan deh. Nah, ada pensil yang apa? Meteran. Pelan tadi. Oh, ini di sini. Enggak ya? Ini ya? Ayah. Ya. Enggak. Enggak. Udah sih, cukup ya? Ya. Berarti yang ini cuma ini yang kurang ya? Oh, ini nggak bisa masuk sini. Oh, bukan, ini obeng. Obengnya bisa plus minus. Ini buku petunjuknya. Kita lihat buku petunjuknya ini untuk apa ya? Di sini ada nggak? Oh, ini satu. Ya, kemungkinan tercacar ya karena di bawah deh, balik di bawah deh. Ada nggak? Paus. Ya udah, pause.
Oh ya, itu adalah kartu garansinya. Dan ini adalah buku manual. Oke, bagi Anda yang berminat membeli ini, silakan hubungi Rumah Solar Jogja ya. Nomor handphone 0878 384 22127. Harga bisa langsung WA ya, termasuk ongkos kirimnya. Terima kasih.